Nyob zoo cov niam cov kwv txiv kwv tij kwv npawg txhua leej txhua tug saum Facebook saum huab cua na, hnub no kuv yuav los piav txog ib zaj tshoob saib yaig los suav yaig na yom. Hmoob Dawb thiab Hmoob Ntsuab thiab Hmoob Sib Hmoob Leeg ces tsis paub, ib txhia tias suav yaig ib txhia tias saib yaig no yom. Ces kuv yuav los piav txog ntawm ob tug qaib los yog plaub tug qaib na, cov mej koob Hmoob Laug ces plaub tug mej koob no ces ob tug nyob hauv tsev tos, ho ob tug tom niam txiv poj yawm tuaj ces plaub tug qaib no yom. Ho yog cov Hmoob Sib ces ib tug nyob hauv tsev tos, ib tug tuaj tom poj yawm tuaj ces ob tug mej koob xwb, ces ob tug qaib xwb no na. Ces kuv yuav los piav phab uas suav yaig los saib yaig ko yom. Tus tom niam txiv poj yawm xub xub hais, mas tus hauv nyab neej nug mam teb ua qab li na. Ces yog nws zaj tshoob mas yuav hais li no: Kuv niam kuv txiv Hmoob poj yawm, nws ua tau lub tsev txooj taug liag txawm tuaj rau nruab roob, yog ua tau rau liaj thiab dav lub chaw poob, yog qaib noog txawm tsis muaj coob. Kuv niam kuv txiv Hmoob poj yawm ua tau lub tsev txooj taug liag txawm tuaj rau nruab dawg, yog ua tau rau liaj thiab dav lub chaw tsaws, yog qaib noog tsis muaj hlaws. Kuv niam kuv txiv Hmoob poj yawm, cuaj hnub yuav pw tshoob, yug qaib noog tsis txawm muaj los poob, yim nyeej nraug yuav pw kos, yug tau qaib noog txawm tsis muaj los. Kuv niam kuv txiv Hmoob poj yawm leej tub tij coj ntug, li ntxig nug rau noog pej, noog pej li ntxig nug rau kev zej, kev zej li caw yej rau hauv dej, caw chav rau hauv hav. Cuaj hnub nraj yig li dua kab yim nyeej lauv tsaws li dua kev, li mas tau nraj yig lauv tsaws tus ti soob coj los ua tus tsiaj los qhia tshoob. Kuv niam kuv txiv Hmoob poj yawm tom ub leej tub tij coj ntug li ntxig nug rau noog pej, noog pej li ntxig nug rau kev zos, kev zos li caw yej rau hauv dej, caw chav rau hauv hav. Cuaj hnub lauv tsaws li dua kab yim nyeej nraug lauv tsaws li dua kev, li mas tau tus nraj yig lauv tsaws tus tig mos coj los ua tus tsiaj qhia kos. Kuv niam kuv txiv Hmoob poj yawm tom ub leej tub tij coj ntug li nteg li nthos poj qaib tub los tua li nthi, vom li zug tuaj rau nruab hnab, li cob li nkaus rau las yau wb tej quas npab, las yau wb li nquam li si tuaj mus ntoj kab. Kuv niam kuv txiv Hmoob poj yawm tom ub leej tub tij coj ntug li nteg li nthos poj qaib tub los tua li nthi, vom li zug tuaj rau nruab kawg, cob li nkaus rau las yau wb tej quas tes, las yau wb li nquam li si tuaj mus ntoj ke. Las yau wb nquam li si nkawm qaib noog tuaj txog li ntua, wb txawj puv tsis txawj ceev, wb yuav muab cob li nkaus rau txiv mus thej com tom no, txiv mus thej com li muab cob li nkaus rau nkawm tshwj kab mus xeeb xeeb, li ciaj yias rauv tawg rau, qaum yias npau tiaj sib li au, li npo li zug rau lub phiab hlau, tso ko taw tuaj mus sib law, tso taub hau tuaj ua ib ntxaig los rau peb plaub tug tuam lwm mej koob saib niam nkauj nyab thiab nraug vau ib tug yaig. Las yau wb nquam li si nkawm qaib noog tuaj txog li ntua, wb txawj puv tsis txawj ceev, wb muab cob li nkaus rau txiv mus thej com tom no, txiv mus thej com li muab cob li nkaus rau nkawm tshwj kab mus xeeb xeeb, nkawm tshwj kab mus xeeb xeeb li ciaj yias rauv tawg txhiab, qaum yias tuaj npau sib li iab, npau tiaj sib li niab no. Li muab npo li zug rau lub phiab tooj, tso taub hau tuaj ua ib ntxaig, tso ko taw tuaj mus sib law los rau peb plaub tug tuam lwm mej koob saib niam nkauj nyab thiab nraug vau ib tug tsaw. Poj qaib tub txha tog li tog tuaj 12 txub, peb plaub tug tuam lwm mej koob saib niam nkauj nyab thiab nraug vau, lawv nyiaj keeb puaj txwm seb puas nkaug li vos xwm nyuj kub. Poj qaib tub txha tog li tog tuaj 12 txwg, peb plaub tug tuam lwm mej koob saib niam nkauj nyab thiab nraug vau, lawv nyiaj keeb puaj txwm seb puas nkaug li vos xwm nyuj kub twg no ti yuav. Hais li no xwb no, ob tug tuaj tom niam txiv poj yawm tsev tuaj ces hais li no xwb. Ob tug mej koob kuj hais tias ob tug mej koob, ib tug mej koob mas hais tias ib tug mej koob no xwb yom. Tus uas nyob tom niam poj yawm tsev tuaj ces hais li no na. Ho tus nyob hauv niam txiv nyab neej nug tsev yuav teb li no tuaj. Kuv niam kuv txiv Hmoob poj yawm es cuaj hnub yuav pw tshoob, nws twb yug tau qaib noog txawm los muaj coob. Kuv niam kuv txiv Hmoob poj yawm yim nyeej yuav pw kos, nws twb yug tau qaib noog txawm muaj los. Kuv niam kuv txiv Hmoob poj yawm leej tub tij coj ntug twb nteg li ntho poj qaib tub tua li nthi, vom li zug tuaj rau nruab hnab, cob li nkaus rau las yau neb tej quas npab, las yau neb twb nquam li si tuaj mus ntoj kab. Kuv niam kuv txiv Hmoob poj yawm tom ub leej tub tij coj ntug twb nteg li ntho poj qaib tub tua li nthi, vom li zug tuaj rau nruab kawg, cob li nkaus rau las yau neb tej quas tes, las yau neb twb nquam li si tuaj mus ntoj ke. Las yau neb nquam li si nkawm qaib noog tuaj txog li ntua, neb txawj puv tsis txawj ceev, neb muab cob li nkaus rau txiv mus thej com tom no, txiv mus thej com li muab cob li nkaus nkawm tshwj kab mus xeeb xeeb, Nkawm tshwj kab mus xeev xeeb li cem yeg rauv tawg rau, qaum yeg npau tej sib li au, npua li zug rau lub phiab hlau, tso ko taw tuaj sib law, ko taub hau tuaj ua ib ntxaig los rau peb plaub tug tuam lwm mej kawb saib niam nkauj nyab thiab nraug vauv ib tug yaig. Las yau neb nqus li si nkawm qaib noog tuaj txog li ntua, neb txawj pw tsis txawj ceev, neb muab cob li nkaus rau txiv mus thiaj com tom no, txiv mus thiaj com li muab cob li nkaus rau nkawm tshwj kab mus xeev xeeb, nkawm tshwj kab mus xeev xeeb li cem yeg rauv tawg txhiab, qaum yeg npau tej sib li niab, li npo li zug rau lub phiab tooj, tso taub hau tuaj ua ib ntxaig, tso ko taw tuaj mus sib law los rau peb plaub tug tuam lwm mej koob saib niam nkauj nyab thiab nraug vauv ib tug tsaw. Peb plaub tug tuam lwm mej koob tom ub thiab tom no saib niam nkauj nyab nraug vauv sib ntawv nyiaj keeb seb puaj txwm seb cuaj pluag puas sib luag yim pluag puas sib nte no ti yuav. Hais li npaum li no xwb, ob tug nyob hauv niam txiv nyab neej nug tsev ces hais li no xwb na. Ces nej cov kwv tij kwv npawg txhua leej txhua tug, nyiam no ho xyaum mus hais na, ho tsis nyiam no ho tso mus nrauj mus tseg na. Kuv yeej piav ob zaj si na, kuv twb piav zaj uas ob tug nyob tom niam txiv poj yawm tuaj thiab ob tug nyob hauv niam txiv nyab neej nug tsev si na, ces nej kawm ces nej twb yeej hais tau li ntawd na. Ces nyob zoo nej txhua leej txhua tus sawv daws si na.